Léif Facebook-Frënn, ech kann et net loossen, fir mech dofir anzesetzen, dass eeler Leit doheem, net vis-à-vis vun ale Leit, déi an Alters a Fleegeheimer sinn, diskriminéiert ginn a puncto Impfung. Firwat gëtt e Mënsch vun zum Beispill 92 Joer an engem Altersheim, deen am gläiche Gesondheetszoustand ass wéi ee vun 92 Joer doheem, an der éischter Phas geimpft, deen doheem eréischt an der zweeter Phas, also Wochen oder souguer Méint méi spéit? Ech weess, dass et Impfstoffe gëtt, souguer e puer Zorten, ech weess awer och, dass et der net genuch gëtt, souguer Milliounen ze wéineg geliwwert ginn, fir dass mer d'Leit méi séier kënnen impfen. Mä wa se geliwwert ginn, déi Impfstoffen, da sollen all déi vum nämmlechten Alter, ech schwätzen elo mol vun den 92 Järegen, gläichzäiteg geimpft ginn, an de Fleegeheimer an doheem. Schliisslech geet et ëm d'Liewen. A firwat sollen déi doheem stierwe geloss ginn, well se net an hirer Alterskategorie geimpft ginn an net doheem, wa se do bleiwe mussen oder wëllen? Eng mobil Impfekipp, déi kënnt dach bei déi Leit doheem goen Oder hiren Dokter, dee jo souwisou bei se kënnt, kéint se impfen, an e puer Minutten, wann e souwisou do ass. Ech erwaarden, dass et Politiker hei am Land gëtt, déi et fäerdeg bréngen, dass d'Regierung a puncto Impfstrategie dës Diskriminéierung net praktizéiert. Op der Internetsäit bonjour.lu fannt der eis Video-Lektiounen fir Lëtzebuergesch ze léieren an och elo dem Jérôme Lulling säin neit gratis Videospill Schéiss op de Feeler, mat deem der äert Lëtzebuergescht kënnt trainéieren. Au revoir a bis geschwënn!